Ay. O sige, English. go. Oh. English? Oh. 2 words. Oo, oo. Oo, pwede, pwede. Pwede. Makita sa kusina. Oo, oo. Oo, pwede. Nasa mo ah. Pwede. Oo, oo. Oo. Sa bahay niyo. Sa kitchen. Sa kwarto. Ah, oo, pwede. Sa lubog. English. 2 words. Kabinet, no? Oh, pwede. Pwede. Kabinet. Oh. Look in me to my eyes. Oh. Mirror. Ah!